ndaotsika hitambatra ifagnampy ifandray tagnana ifampizara fitiavana ambonin'ny zaka jiaby ny fitiavagna tsinotsinona ny olo raha tsy manampitiavagna na nahazo fanomezagna aminagny izaho ka mahalala ny zava miafina rehetra na manampino hatramin'ny mafindra tendrombohitra raha tsy manampitiavagna de zavapona nazaraiko amin'ny manitra ny fanagnako rehetra natolotra odora mba mintenako manonto fa raha tsy ola fitiavagna tsy mahasoa zaho akory zany I Kristy nampianatra antsika ifankaty ndaotsika ifandray tagnana fampizara fitiavagna zay njakany fitiavagna nanjakan'Andriamanitra fitiavagna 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 lehibe indrindra fitiavagna lehibe indrindra izay njakany fitiavagna nanjakan'Andriamanitra fitiavagna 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 lehibe indrindra fitiavagna lehibe indrindra izay njakany fitiavagna nanjakan'Andriamanitra nagnino olombelo mifagnambanimbany kanefa mitovy eo mason'Andriamanitra atsika tsisy ambony tsisy ambany tsisy zanaky kalo hafa olo araiky atsika jiaby na joby na malandy tsisy mihafa naboaka atsimo na varatra naboaka andrefa nantignianagna navahiny natompo tanana aza mifagnavakavaka firaisan-kinany wery zay mitambatra vato zay misaraka fasika atsaharo ny ady lava ampanjakala fitiavagna lolompo valifaty tsy mampandroso fa malavajaly I Kristy nampianatra antsika ifankaty ndaotsika ifandray tagnana fampizara fitiavagna zay njakany fitiavagna nanjakan'Andriamanitra fitiavagna fitiavagna